One in blood is thicker than water haiduna joy unification gidamakta yamna kanba achoubu khongthang ama changsilliba yumthangnariba Mizoram hairiba state asida yamna interesting oiba thokdo amakhak thokre. Free movement regime lokthokpa yaroi Myanmar romda tariba Bangladesh romda tariba miyusing asiga changtok changsing tawbagi oiba lambi asi tingba yaroi amasung border fencing tawba yaroi haiduna yamna kan object tawduna makhal makha kyagi oina protest thariba Mizoram da ngasi Myanmar romdagi India lomda Mizoram lomda changsilakliba miyusing asi changba thingbada natana eviction gi oiba wafum sing putorakli. Kudingmakpu anoba video amada amukka na taramna okchuri ngasi video asida Manipuri yoina loishinba naidraba aduki matik yamna kuiraba irang asi loishinabagi damaktani haiduna dialogue ki oiba wafum kaya ama thorakli ngaisida yumthangnaduna leiriba Mizoram hairiba state amasung masigi luchingbo oina leiriba politician kaya gi maikaidigi haukiba matamsing asida Manipuri yoina leiriba crisis asida hanjin kut thinjinduna karigumba matam kharadana president rule thamgadabani karigumba matam kharadana separate administration pigidabani makhal makha kaya ki oiba demand sing adumak puthoktuna masida yaushinuna lakli. Mizoram gi handang nauna chief minister oirakliba Laldohuma gi maikedi international border land toktuna leiriba yumthangnariba Myanmar hairiba country asida thokliba civil war asida leiriba rebel group maru in chin forcing asiga agreement sign tawthokna duna madude yaugani haiba mating pangnagani haiba gi oiba thokdosing fawba tawkiba leikrabani. India government da India gi oina leiriba akhan Bharat ki oiba manglan adu Myanmar da thengnariba landform asida makoida mateng pangsilu madubu phanghange haiba gi oiba lobby tawbadagi hauraga makhal makha kaya gi oiba wafum kaya ngasi fawba adumak phongdoktuna lakli thawdok kaya amada wafum kaya ama thokre. Adubu Mizoram hairiba state asi Manipur da leiriba crisis asida separate administration pigidabani lakliba atopa mi anoba illegal immigrant gi oiba wafam sing lakpa matamda makoi asi lehengadabani haiba gi oiba wafam lomno point kaya ama puthoktuna hanjin ngangladuna lakhiba kangbu singni. Adubu luchingba sing asina Manipur gi oiba issue da wafam kaya ama phongdokpa aduga atopa mafam sing da chattuna unification gi oiba blood is thicker than water gi oiba wafam kaya ama thamjaba taragasu Mizoram hairiba state asidadi Myanmar gi crisis na maram oiduna changlakliba illegal immigrants sing asi matik chana masing thidoktuna makhoi asi tongana khandoktuna thamlaba matungda Mizoram hairiba state asigi oiba matter da yahondanaba makhoi gi oiba voting right malaktanaba makhoi gi fangfam thokpar haksing adu fangbada ayetpa laktanaba gi damakta makhoi si khandoktuna ngasi fawba thamduna laklibani. Masigumlaba matam asida Mizoram gi mafam amakhakta Myanmar romdagi changsilakpa miyoi amagi maikeidagi makhoi gi oina village council gi oiba member ama fubagi thawdok ama laikre masina maram oiduna Myanmar romdagi changsilakpa makoigi sakchu manaba jofur ki miyoini hairiba kangbusing asi hauzik Mizoram gi oina leiriba market asida kogi kaithel na chingba asida potlamsing puthoktuna yonba khotpa trade gi oiba lambi asida yahondanabagi damakta athingba thamjin kre masida sunatana hairiba Mizoram da changjafam lauduna leiriba miyosing asi April asi fawba loibagi matamda eviction tawgani haibagi oiba wafamsu adamak phongdokli. Mizoram gi champhai hairiba mafam asigi manungchana leiba Benglai village hairiba wasigi oiba village council member amada Myanmar da gi changsilaktuna hauji Mizoram da changjafam lauduna leiriba Myanmaris refugee amagi maikeidigi bangonda phuba physical assault tawbagi oiba case amakhak thorakki. Thawdo adu thokraba matungda manak nakpada leiriba Mizoram gi mijo singi maikeidi hairiba miyoi adu faraba matungda police ta sinakre. Thawdo asiga mari leinana Mizoram gi civil society kharagi maikeidi gi Mizoram gi meltham amasung Wanglai hairiba mafam ani asida kugi Myanmar romdagi changsilakpa refugee singi maikeidi gi lalon ithiki oiba thabak sing tawba masigumlaba ki oiba thabak kudima asi athingba thamkre. Ngasi magyam thangnariba Mizoram hairiba state asida Yamdrabada hauji fawbi oina masing thidokpada miyoi lising kunthra ro refugee oina Myanmar gi oina thokliba crisis asidagi changsilaktuna leiribani. Ngasi Mizoram hairiba state asida changjafam lauduna leiriba Myanmar dagi lakpa refugee sing asi Laldohuma amasung leiriba mijogi luchingba kaya amagi maikeidigi phongdokliba makhoiga mari leinaba bloodline oiribani hairiba kogi jo furuki oiba miyoi sing asini. Ngasi mag Mizoram gi mafam kaya amada changsilakliba refugee sing asi matam gi oina amuk masing hengatpa amuk handokpa chathok chasin yabanina chatkiba lakpa gi oiba kaya ama leibasina maram oiduna housing Mizoram da nangliba khudong chadaba asibu thenanabagi damakta lakadoriba
April tha asi loiba fawgi matam asida identification gi oiba process ko gi misa khangdoknabagi oiba process ama chathakani haiduna Meltham Local Council gi secretary gi maikei di fongdokli aduga kariguma chatharakadoriba identification gi oiba drive asida lakadoriba khongthang asigi mayokta leiba amasung masida yahaudaba refugees sing asi April loiba fawbada eviction tawduna Myanmar da tanthokki gini haibigi oiba wafam su mahakna thamli hairiba mafam asida nungdang pung mapal taba matamda ki Myanmar romdagi changsilakpa refugee miyusing asi chathok chachin yadana bagi damakta curfew lautoktuna mafam adugi leiriba civil society gi miyusing gi maikeidagi akanba miyeng changsinbagi oiba thodoksu leiri masigi maru oiba maram si hauzik Myanmar hairiba country asida thokliba crisis asina maram oiduna ki Mizoram lomda changsilakpa mokhogi marini hairiba jofur ki miyoini hairiba kangbusing asina nauna laksilaba matungda Mizoram hairiba state asigi oina leiriba local natural resourcing asi makoina hena noma gi chatok helakpana lehauriba Mizoram gi oina hannagi leiragliba miyosing asida khudong chadaba sing lakbagi kogi issue kaya ama lakpasini masida sunatana hauzik Manipur hairiba state asida crisis thokraba matungda kogi kangbu kaya ama chatok chasin yadaba athingba kaya ama leikraba matung asida Manipur gi leiriba crisis asida kogi separate administration pigedabini atopa changsilakliba sing asibu support tawbagi mo amada leiriba Mizoram hairiba state asida khwaidigi yamne refugees sing lawsinba mafam ama oiba masida sunatana border fencing asi tawhandana thamlaga free movement regime asi adumak lehenduna chatok chasin tawbagi oiba lalon itik tawbagi khwaidigi chawba lambi ama oiba sida illegal oiba maruoina drug na chingba amasung kuchu khulai na chingba kaya ama puthok pusin tawbagi yamna chawba lambi ama oina India amasung Myanmar gi oiba international border gi oiba lambi si makoida oiribani haukiba matam khara sida Mizoram hairiba state asida fariba kuchu khulai drug amasung makal makha kya gi oiba illegal gi oiba polamsing asi aduki matik yamna masing yamkre masiga mari leinana matam khara gi mamangda Luantlai hairiba village asida gi aduki matik yamlaba 56,000 methamphetamine tablets sing fab gi oiba thogdo ama laikre hairiba thogdo asida haujiki oina Mizoram da thokleba refugee crisis asigi khudong chaba lauduna kogi narcotic gi oiba thabak sing asi masi smuggle tawbagi oiba thabak asi Mizoram da paksana chathare masibu exploit tawre haibagi oiba yaningdaba mafam aduda leiriba civil society organization amasung miyoi kiyam gi maikedi yamna kana phongdoklibani Manipur hairiba state asida thokliba Irang asida Mizoram gi maikedi outside gi lakliba illegal oiba immigrants sing asibu tantongnaba NRC tawnabagi damakta phongdokba wafamda adumak object tawduna lakli adubu ngasi Mizoram hairiba state asida outside gi lakliba makoina lawsiluba refugees sing asina maram oidun aduki matik yamna chawraba kudong chadaba kaya ama lakle drug lalonba noma gi hengalakli kuzu khulai pusinba lalonba kaya ama thorakli madudagi hendoktuna hana leramba population asida attack tawbagi oiba thabak sing adumak thorakliba asini nakalamurumdana luchingba politician kaya ama lenga kaya ama gi maikeirigi jo unification gi oiba process amagi manglan mangduna punsinba kausinabagi damakta hotnari nakal amoromdana wafam aduda leiriba prajasingi maikeidagi nauna changsilakliba miyoising asidagi lakliba chaithing asibu thengnanabagi damakta makoibu tanthokningbagi oiba apam irang kaya ama thorakli